Akoizam angau mitaina kanana karigidamak fazinduna thamlibano athubada imung manunggi awaba yengbiraga tekta kaidana thadopirau haiba demanda akoizam angaugi imung manung amade miyamna ngasi thobal awang lekai community hoda wakan mifam sathakre wakan mifam aduda angaugi apokpe akoizam sanahan binahai mahaki machanupa gi langla langjel khangdana leiriba sinungaite angaugi piklebe machanupi anigi khanbiraga machanupa thadopirau haina mangna pongdoraki Wakan mifam aduda saru yakibe thobal awang lekai meira paibi gi luchingbe budimati kobi amana hai angau phajinduna thamliba si kari maralgi kanana phajinbano mahak phakiba numin nipan suraba fauba kanana kari gidamak pharibano haiba khanghandri haujek leiba ke asuk lurba matam asida asigumba chamamnaba chingnaba yabu thabaga si tobigano mahaki imung manungna thengnariba waba si ubiraga angau bu condition amata yaudana thadopira u natrabadi miyamna akanba khongjang changsingani haina mahakna pendaba wafam kya thamki Aiki chado ngasi nipan sure laktaba kuire adu ma kari maramgi phabi ribono natraga kari dogui phai chagi maran karino adu sengdopi adu ai ima yengbiduna ai bunu sibiduna iswari du sibiduna yamna thunai chado thadopiro तारीख 19 दगिना हौजिबाबो महक ngasi phawada mahak numi nipani sujalabani maramachina kanana karigidamakta akhoi inau nupa asibu phabiribano aduga haujik asuk yamna luraba manipur gi yamna chamamna dana leiraba subam nomam khangakdraba matam asida akhoi machenna tauribra kanana bu tauribano machi miyamna angakpa phawaliba aduga chamamna ba phawaliba khudingmakche amuktang kanana phabiribano haiba wafam ache ayangna thamjaraga amuktang thuna condition amata yauduna thadopirau aduga maki imung manungna hauji hauji awaba nangiba aduga matu macha mamana kappaga leiriba khudingmak ache aikogi masibu phabiriba miyoisingna humanity ground da yengaga minungsigi thong amada yengaga amuktang di athu matamda thadopirau adu natrabadi aikogi thobal da leiriba aduga manipur da leiriba miyam punamangna akanba ihau changsil lagtuna aikogi mayam ache khudong chadaba kaya tholakpa yai